Lasonsi kedamtang Arni phai isi arni Tiwa asong atum pen chepatirpi ponsi ingdeng kep Tiwa Phakuchi Pichu Kham Sajewa peman ponlo. Bangso ahut alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Uphing Maslai chetongdunsi ardi pidun. Nomati constituency keparlo aningkanvang ason thakthaksi Tiwa akhei atum sitame methang alam ke ingcho nangji pu matha ponsi vangbom vangbom pen penang an ingdeng kep nangchok tanglo. Laso ajok Hatipura Regional Crane, Fana Regional atum pen kedamtang Jangmipo niphai thomkep pen Aru niphai isi arni apharman Hatipara along rat ameipi peman ponlo. Labangso ajaimek along Amri constituency pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Uphing Maslai aphan alohi aman pen kachetongdun along ATSU DRC maiphu Rupak Masrang, ATSU Karbi Anglong District Committee Achyut Masrang, Den arong lo thanbang atum pen danglok ke-ongdung atum chetongdun. Labangso amei along Tiwa Folk Cultural Daily Competition lapen Cultural Night chepate ason sitame padopon. Lapen ahin ahin pen kachetongdun Tiwa asong atum cultural kekan sitame chepatepon. ইয়াৰ জৰিয়তে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, আমাৰ অসমৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া যে তিৱা ভাষাটো আজি বহুত বছৰৰ পৰা আমি তিৱা সংগঠনসকলে দাবী কৰি আহিছে, কিন্তু এই বছৰ কিন্তু তিৱা ভাষাটো স্বীকৃত লাভ কৰিছোঁ আমি up to class 5লৈকে। আৰু ইতিমধ্যে টেক্সট বুক, পাঠ্যপুথিও এনে যোগাৰ হৈছে। এতিয়া আমি আশা কৰিছোঁ কেইদিনমান পিছত আমি তিৱা ভাষাৰ এই লেংগুৱেজ টিচাৰবিলাক চেংচন পোষ্টো আমি পাবলৈ সক্ষম হ'ম। আৰু লগতে এই ক্ষেত্ৰত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ মাননীয় মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াকো ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। News report, Karbi Anglong Live.